Para today's video mga kadakot manguha taog. Unsay tawag ani? Utot. Guys, may hinog siya guys. Wow, it's amazing. I like you know what is the taste of this? This is sweet and sour. So, we need to try this. Yummy. Wow. So, punta kami sa kabila guys. Meron pa dito. Ayun oh, madaming hinog. Oh, naidiriti oh. Yan. Saglit. Ay na, puro So, let's go guys. Punta tayo doon sa loob kasi nanguha daw sila ng anong tawag doon? Kuantisa. Hinay lang guys, kay mahulog mo sa bangag, impas gid mo. Guys, wala pang bunga yung tanim natin dito guys. Lami, alak na to mo nang murag tae. Lami dong? Sure oy? Butbuton kayong butaan eh. Hindi daw? Inda? Guys, ito yung kapatid ni ano guys. Ito burloy. Be? Sure ka dong? Lami ni dong? Daw? Sure oy? Guys, mo din yung tisa. Buhok mo lagi dong. Lami dong? Sure oy. Dini makahilo. Ida, tagay dali murag hilo lagi ni sa itlog. Makahilo? Murag kamuti nga rin ng agno. Lami ba dong? Pag-sure da dong ba? Sukat ha? Tamis. Tamis? Are you sure? Anong comment mo? Masarap ba? Tamis? Tawa nahulog ganiya Hindi daw, daw. nahulog ya ganiya tro. Guys, ang daming bunga guys. As in. Bali na Tingnan nyo guys. Yan. Tisa. You know what is this guys? Tisa nga diba? Look at this guys. Oh. Yan. Yan lang guys. Thank you for watching.